Buenos días, bienvenidos. Me presento. Soy Marlene Gutiérrez, soy jefe de Departamento de Estudios de Campo de la Dirección General de Servicios Técnicos de la SCT. Soy ingeniero civil por la Universidad Nacional Autónoma de México. Cuento con una certificación como auditor de seguridad vial por parte del IVIA, el Instituto Vial Iberoamericano de España. Estoy en validación con el Instituto Mexicano del Transporte. Bueno, en el área en la que me encuentro tenemos varias tareas, pero la principal o el eje de estas es la auscultación de pavimentos, que es de lo que les voy a hablar hoy. La Dirección General de Servicios Técnicos, atendiendo a las atribuciones establecidas en el artículo 19 del Reglamento Interior de la Secretaría, diseña, implanta y ejecuta anualmente el programa de auscultación de la red carretera federal con el fin de determinar las condiciones superficiales, estructurales y de seguridad vial de las carreteras libres y de cuota del país, a través de la obtención de indicadores de desempeño, los cuales son el índice de regularidad internacional, la profundidad de roderas, los deterioros superficiales, la macrotextura, el coeficiente de fricción, el índice de fricción internacional, las deflexiones y los espesores. Como antecedente tenemos que hasta el 2012 la evaluación de la red carretera federal se realizaba mediante esquemas de intervención puntual, a partir de los cuales la medición se hacía para diferentes parámetros superficiales estructurales. Los resultados se utilizaban para las acciones locales de conservación y reconstrucción mediante la ejecución de los estudios y proyectos ejecutivos correspondientes, estos realizados por la Dirección General de Servicios Técnicos y las unidades regionales ayudados por las áreas competentes de conservación y modernización de la red. ¿Qué y cómo se evaluaba? Bueno, evaluábamos la condición estructural que serían las deflexiones con la viga Benkelman y Dynaflex, que son equipos de bajo rendimiento. La condición superficial sería el IRI con el equipo Mesh Reader Meter, el coeficiente de fricción con el péndulo inglés y la macrotextura del círculo de arena. Aquí les presento unas imágenes de los equipos con los que contaba la Secretaría. Realmente eran muy pocos para cubrir toda la red. Así es que teníamos 5 equipos en las unidades regionales. La viga Benkelman, esta mide la deflexión de la superficie de una carretera. Se coloca esta dentro de los neumáticos y una vez que pasa el vehículo se hace la medición. Con el péndulo inglés medíamos el coeficiente de fricción. Aquí lo que se ocupa únicamente es que la superficie esté un poco húmeda para que cuando el péndulo suelte haga la medición del coeficiente de rozamiento. En el círculo de arena obteníamos la macrotextura, pues se sigue obteniendo, pero este ahora es un método de referencia o para validación. Para este se necesitaba un poco de arena. Esta debe de pasar la malla 60 y retenerse en la malla 80. Y para la prueba había que esparcirla, evitando un poco el aire, por eso se requiere un área que la pueda cubrir. Y una vez que se esparce toda la arena, se hace la medición del diámetro y así es como se obtiene la macrotextura. Y con el equipo Mesh Reader Meter obteníamos el IRI. Las características de los equipos eran justo como les mencionaba, son mediciones estáticas y puntuales. Se requería el cierre del carril de medición, se tenía un equipo y una brigada de señalamiento para poder dirigir el flujo vehicular. Las mediciones se hacían a cada 20 metros o a 3 bolillos en tramos con una longitud de entre 1 y 5 kilómetros. Aquí en la elección de los tramos para intervenirse tenía mucho que ver el criterio del supervisor. Bueno, ahora, ¿cómo hacemos la auscultación? La evaluación se hace por tipo de red. Tenemos la básica libre,
que está conformada por corredores carreteros y secundaria, que aproximadamente son 40.700 kilómetros. Esto corresponde a un 10.8 kilómetros de la red nacional. Y las autopistas de cuota, que corresponde a un 2.4%, alrededor de 8.900 kilómetros. Estos son calificados con parámetros de aceptación-rechazo. El proceso de auscultación, bueno, se empieza por evaluar con equipos de alto rendimiento. Se determinan y miden indicadores funcionales, estructurales y de seguridad vial para diagnosticar el estado físico y el nivel de seguridad vial de la red. Las mediciones son continuas y georreferenciadas con reportes a distintas longitudes. Su clasificación y evaluación es por red y por tipo y por tramo. Ahora el enfoque es preventivo. Y con ello ayudamos a tener la calificación del estado físico de las carreteras, que esta es una actividad que también labora la SCT. Ahora sí les voy a comentar a qué se refiere cada parámetro. El IRI es la medida de referencia que representa la regularidad de la superficie de un pavimento a través de un estadístico de un perfil longitudinal del mismo. Al usuario se le representa como el confort y comodidad en el recorrido del camino. Estas son las vibraciones. La unidad de medida son metros sobre kilómetros o milímetros sobre metros. En la imagen pueden ver el concepto, se representa aquí mejor, que es el IRI para el usuario. La profundidad de roderas es la desviación vertical permanente del pavimento que se refleja en el perfil transversal y que se representa como un surco longitudinal a lo largo del camino bajo la huella del rodamiento. Su unidad de medida son los milímetros. Y en la imagen podemos ver claramente cómo es una rodera en el pavimento. Tenemos una superficie plana y una vez que pone uno la regleta, ahí podemos ver el surco que deja los vehículos al transitar por el camino. La macrotextura, esta se refiere a la textura superficial del pavimento, basada en su granulometría. Esta facilita el desalojo del agua de lluvia en la carretera a través de los huecos existentes del pavimento, resultado del relieve que forman las partículas de los agregados pétreos que sobresalen en la superficie. Una buena condición de macrotextura previene el hidroplaneo. Este es el derrapamiento del vehículo y evita también el rociado salpicado del agua una vez que pasa por el camino. Su unidad de medida son los milímetros. Los deterioros son defectos visibles en la superficie del pavimento que evidencian su aparición por efecto de las cargas del tránsito, los agentes medioambientales, los materiales, la interacción de ellos y el tiempo de servicio. El tipo de deterioro, su extensión y su gravedad son indicativos del nivel de servicio y son resultados de su capacidad estructural. Algunos ejemplos de los deterioros son grietas longitudinales, grietas transversales, la piel de cocodrilo y baches. Estos son los que nosotros tomamos en cuenta porque para su representación tomamos como unidad de medida el porcentaje de área agrietada. Hay muchos deterioros, pero para nosotros estos son los representativos. Ahora, para su medición de estos parámetros que les acabo de hablar, hay equipos de alto y bajo rendimiento. Los de bajo rendimiento son dispositivos de referencia y de control de calidad. Esto es porque su operación es manual y sirven para la validación y calibración de otros equipos. Los de alto rendimiento son equipos de tipo respuesta que se basan en la respuesta dinámica de un vehículo a las variaciones en la elevación de la superficie del pavimento, y los perfilómetros de alto rendimiento, que emplean un emisor láser y un espejo poligonal. Este cambia la dirección de la luz del láser, haciendo un barrido del perfil transversal del pavimento, así obteniendo la elevación de puntos consecutivos. El que mide estos 4 parámetros, el IRI, la macrotextura, los deterioros y la profundidad de rodera, es el LCMS por sus siglas en inglés. Tiene cámaras de alta velocidad bióptica, lo que permite adquirir perfiles en 3 dimensiones con una alta resolución.
El levantamiento de la información se realiza en un ancho de entre 4 metros y hasta una velocidad de 100 kilómetros por hora. Nosotros en la auscultación lo realizamos a la velocidad de operación del tramo que se está evaluando. Para el coeficiente, bueno, el coeficiente de fricción es un parámetro dimensional que valora la resistencia al deslizamiento de los vehículos en operación sobre un pavimento. Mide la resistencia que se produce en la interfaz llanta-pavimento y evita el deslizamiento cuando se aplican las fuerzas de frenado. Para su evaluación se realiza simulando las condiciones desfavorables, es decir, cuando el pavimento está mojado. Por ello, para la ejecución de la prueba se requiere un sistema de riego. Así es que se lleva una bomba o una pipa y esta lámina debe de tener al menos un espesor de entre 0,5 y 1 milímetro y un ancho de al menos 25 milímetros. Esto es para cubrir el ancho de la llanta. La prueba se realiza a una velocidad de 65 más menos 0,8 kilómetros por hora. Este equipo es de alto rendimiento y es denominado de rueda oblicua. El IFI, este es un parámetro que relaciona los resultados de adherencia y textura, es decir, de la macrotextura y del coeficiente de fricción. Lo deseable es contar con una macrotextura gruesa, es decir, la textura elevada, y una macrotextura áspera, que se refiere un poquito más al coeficiente de fricción aceptable o bueno. El IFI calculado para un pavimento indica el grado de cumplimiento de una condición deseable. Por tanto, a partir de su valor, se pueden realizar recomendaciones para mejorar las condiciones superficiales del pavimento. Este valor no se mide, más bien se calcula de dos parámetros que son medidos. En esta gráfica pueden ver aquí se grafican los resultados de macrotextura con la de coeficiente de fricción. Se obtienen 4 cuadrantes y dependiendo en dónde caigan, nos va a decir qué es lo que requerimos hacer. Por ejemplo, en el cuadrante 1 nos está diciendo que el coeficiente de fricción es bajo, por lo tanto, también hay que mejorar la macrotextura. El cuadrante 2 es la condición ideal, que es la condición buena. En el cuadrante 4 tenemos ambos bajos, por lo tanto hay que mejorar tanto la macrotextura como la microtextura y así pues mejora el coeficiente de fricción. Y en el cuadrante 3 tenemos un coeficiente de fricción bajo, por lo tanto hay que mejorar la microtextura. Vamos a entrar a las condiciones estructurales. Las deflexiones son las medidas de deformación elástica o de movimiento vertical que experimenta un pavimento al paso de una carga. Es función tanto del tipo y del estado del pavimento como del método y equipo de medición, así como de la temperatura y la humedad presentes en el pavimento. Las deflexiones se utilizan para obtener los módulos de elasticidad de cada capa, eficiencia de la transferencia de cargas y detección de oquedades, esto únicamente para pavimentos rígidos, y la vida remanente, también los espesores de refuerzo y los niveles de refuerzo. El equipo que usamos para esta medición es el HWD o el FWD, que es el deflectómetro de impacto. A este se hace un impacto de carga producido en una placa. Por lo tanto, hay un peso, el impacto se da con una carga de 30 kilonewtons. Tiene sensores de desplazamiento. La configuración puede ser de 7, 9 u 11 sensores. Nosotros ocupamos de 7 para poder tener la cuenca de deflexiones. Los equipos con los que se miden, los de bajo rendimiento, como se los mencioné al principio de la presentación, son la viga Benkelman y estos de impacto, que son los que son con carga, un poco de carga dinámica. Pasamos a los espesores del pavimento. Estos son los espesores de cada capa que conforman la estructura del pavimento y las características físicas del material que la conforman. Aquí en la ilustración más adelante se las voy a explicar
pero es un perfil estratigráfico ya con los resultados del GPR y de los sondeos. El GPR es el equipo que nos permite hacer la medición de los espesores sin dañar la estructura del pavimento. Es una técnica no destructiva que se fundamenta en la capacidad de las ondas de radar para propagarse a través de medios poco conductivos. Se emplea una antena emisora para dirigir pulsos electromagnéticos de 1 a 20 nanosegundos de duración hacia el interior. Frente a otras ondas parcialmente reflejado, encuentra alguna discontinuidad o un cambio en el material de subsuelo, pudiendo ser detectado por la superficie mediante una antena receptora dispuesta para tal efecto. En esta imagen está haciendo la medición el GPR, y lo que va a hacer es una antena transmisora y una antena receptora. Una va a enviar la información y la otra la va a recibir. Esta, al regresar a la superficie, va a venir con distinta intensidad y es lo que nos va a permitir conocer el espesor de las capas. Para poder correlacionar la información que se tiene con el GPR, también hacemos los sondeos, que son mediante una perforadora portátil con broca de punta de diamante de 8 pulgadas de diámetro. Se realizan a profundidad mínima de 1 metro, también son georreferenciados. Se hace la identificación de las capas constitutivas del pavimento y se registran los espesores correspondientes, junto con una clasificación aproximada. El relleno se hace utilizando material que debe cumplir de acuerdo con la normativa SCT, que sería la N-CMT-4-02-002, esto para la base hidráulica, y la N-CMT-4-05-003 para la capa asfáltica. Así es que ya podemos correlacionar los resultados de los espesores por GPR con los sondeos y podemos tener, como se muestra en el gráfico, el perfil estratigráfico y, bueno, aquí se hicieron los sondeos a cada kilómetro. Otra parte que también hacemos en la auscultación es evaluar la seguridad, las condiciones de seguridad vial, ¿no? La metodología que ocupamos es la de IRAP, que esta nos permite analizar, evaluar y calificar los atributos clave de la carretera. Cada categoría tiene un factor de riesgo asociado a él. Calificados los atributos respecto de su ubicación, tipo de elemento, distancia, se multiplican entre sí para obtener un riesgo del grupo. Una estrella representa una carretera con condiciones de seguridad deficiente y 5 estrellas una carretera eficiente en cuanto a su seguridad. Una vez ya hecha esta clasificación, se hace una gráfica de estrella contra velocidad. Como les comenté, aquí la clasificación de las estrellas para las vías más seguras son entre 4 y 5 estrellas que cuentan con unos elementos de seguridad vial apropiados para las velocidades del tráfico, y las vías con menos seguras son con 1 y 2 estrellas que no cuentan con los elementos de seguridad vial apropiados para las velocidades del tráfico. Aquí el portal de AIRAP, cuando metemos las condiciones, metemos la información, nos arroja una parte que se llama contramedidas, la cual nos permite hacer una evaluación de qué es lo que podemos hacer para evitar llegar hasta estrella 2 o 1. Asimismo, se genera una clasificación de accidentes por tipo de usuario, con el fin de generar un marco para la evaluación de los accidentes con mayor índice de fatalidad. Por cada grupo de usuarios se establecen las causas y resultados que puede tener un posible accidente, y por cada probabilidad de accidente se simula el potencial resultado fatal o de lesiones graves. Los usuarios son el ciclista, el peatón, el motociclista y el conductor.
La frecuencia de medición de nuestros parámetros es diferente. Para los parámetros superficiales, que serían IRI, macrotextura, PR y deterioros, los evaluamos anualmente, al igual que el coeficiente de fricción. Los parámetros estructurales, como las deflexiones, se evalúan bienalmente y las condiciones geométricas y de seguridad vial se hacen de manera trienal. En el caso de los espesores, no tenemos determinado todavía el tiempo. Perdón, ¿podemos quitar eso? Eso no sería. En el caso de los espesores de pavimento, se realizaron en el 2012 y actualmente se están pidiendo para poder tener las mediciones recientes. Esta es la base de datos con la que contamos al hacer la auscultación. Tenemos un inventario de elementos, que son los parámetros geométricos, como el inventario de curvas, la pendiente, los radios de curvatura, esto para todos los caminos. También tenemos imágenes con visión de 180 y 360 grados. Como se los mencioné, las condiciones superficiales, IRI, PR, MAC, deterioros, coeficiente de fricción e IFI. Estas son bueno, en el caso del IRI, la profundidad de roderas, la macrotextura, lo tenemos a cada 20 metros. Esa es nuestra medición, pero los reportes que tenemos para las distintas necesidades son a cada 100, a cada 500 y 1000 kilómetros. En el caso del coeficiente de fricción, se miden a cada 100 metros, e igual con reportes a cada 500 y 1000 metros. Las condiciones estructurales, como se les dije, son las deflexiones con lo que medimos, pero con ayudado de los espesores podemos obtener la vida remanente de los pavimentos, y que nos permite saber la tasa de crecimiento del tránsito vehicular. Eh, También tenemos las cuencas de deflexiones, los módulos de elasticidad, y en el caso de las condiciones de seguridad vial, con la metodología IRAP hacemos la evaluación de los 62 atributos de riesgo de la infraestructura carretera. Como les mencioné, tenemos un inventario de imágenes de 360 grados. Esto es un ambiente inmersivo. Las imágenes nos permiten realizar un recorrido virtual simultáneo de la carretera, ya que lo tenemos a cada 20 metros y está georreferenciado. Contamos con una herramienta que es de acceso libre, en la que pueden hacer el recorrido de estas. Les voy a mostrar un pequeño video. Para entrar, solo necesitan poner en el buscador SCP Cloud y una vez adentro le dan en el sistema de recorridos virtuales. El usuario solamente se requiere correo electrónico y una contraseña. Tenemos las campañas desde el 2012 hasta el 2019. Pueden elegir cualquier tramo y esto es lo que van a encontrar en este servidor. Al ser de carácter inmersivo las imágenes, pues pueden ver todo lo que hay alrededor. De hecho, esta herramienta es muy útil para los centros SST porque con ella pueden hacer la evaluación del señalamiento. Entre las tantas ventanitas que tenemos, podemos ver el recorrido también o mediante el satélite, o sea, con vista satélite. También van a tener al momento de hacer el recorrido los parámetros como el IRI, la macrotextura, coeficiente de fricción, y conforme vayan avanzando les vayan apareciendo los resultados.
Es una herramienta muy útil porque pues te permite ver todo el estado de la carretera. Y como les dije, es de acceso libre. Tiene la opción de exportar la información. Entonces ya es una manera muy fácil de trabajar con la información. Para realizar la auscultación, pues tenemos una normativa. Al principio del programa, la normativa de la infraestructura del transporte no contaba con las normas y manuales que le permitieran a las áreas responsables obtener y evaluar los parámetros funcionales y estructurales de la red carretera federal. Por tanto, aplicó la normativa internacional, hasta que en 2015 se inició con la elaboración de su propia normativa. En la actualidad se cuentan con 6 normas y 30 manuales. De ellos, 26 están autorizados y 4 se encuentran en la revisión final para su autorización por parte del IMT. Para estos parámetros tenemos umbrales de aceptación-rechazo. En el caso de autopistas y corredores carreteros son un poquito más exigentes, por lo tanto, por las características del camino, claro. En el caso de la red de básica libre y secundaria, pues ya no es tan exigente estos umbrales. Bueno, ya para finalizar, les comento que tenemos todo un proceso, ¿no? Les voy a hablar un poquito del proceso de conservación. Nosotros auscultamos, procesamos, analizamos y evaluamos estos resultados para podérselos hacer llegar a las áreas usuarias, como son la Dirección General de Desarrollo Carretero. A ellos se les entrega lo de cuota, a la Dirección General de Conservación de Carreteras, todo lo competente a la red libre, a CAPUFE, su propia red, al IMT, que es nuestro principal usuario, ya que hace análisis de toda esta base de datos. Se le entrega a los centros SST, que ellos hacen la calificación de los caminos mediante pues esta información, y con las fotografías se ayudan mucho para hacer la calificación del señalamiento a FONADIN, su propia red, y a instituciones de educación superior. Con esta información se pueden en los sistemas de gestión, los cuales nos van a permitir hacer la planeación, programación y elaboración de proyectos. Una vez estos se revisan y emiten opiniones técnicas de estos proyectos. Se ejecutan las obras, se realiza la verificación de la calidad, que esta es otra actividad que también realiza la Dirección General de Servicios Técnicos. Se hacen las adecuaciones y solventaciones mediante la supervisión de los centros SST. Y como resumen les digo que la red carretera federal se ausculta, se califica y se evalúa. Se auscultan los pavimentos, la señalización, las barreras y dispositivos de seguridad vial, los drenajes y los elementos geométricos. Se califica el estado físico de las carreteras, las condiciones de seguridad vial, esta es la clasificación por estrellas con la metodología AIRA, y se evalúan las alternativas de solución para la conservación, modernización, construcción. Se proponen y actualizan procedimientos, especificaciones, lineamientos para los proyectos del sector y se formulan dictámenes técnicos. Les dejo esta frase que me gustó mucho. Es: la humanidad necesita hombres prácticos que sacar el mayor provecho de su trabajo y sin olvidar el interés general, salvaguardar sus propios intereses, pero la humanidad también necesita soñadores para quienes el desarrollo de una tarea sea tan cautivante que les resulte imposible dedicar su atención a su propio beneficio. Les agradezco su atención. Les dejo mi correo por cualquier cosa o información que requirieran. Que pasen buen día.